Bueno, estamos aquí en Entrafexa, en el hermano país del Perú. Tienen dos tipos de servicio, 1350 el económico, Cochecama grande. Marco Polo Paradiso, 1350. Este en el Ecuador lo tiene la Viajeros. Mira, tipo mula, Scania. Hasta aquí podemos llegar, porque nos explican que por las cámaras y por miedo que les vayamos a copiar algo en el Ecuador, o sea, vayamos a filtrar información secreta de los buses peruanos. Pero bueno, lo que nosotros tratamos de dar es al mundo a conocer el tipo de servicio que hay en el hermano país del Perú, ¿no? Dos tipos de carros. ¿Sí ves? Este me parece muy bonito, el color sobrio. La bandera del Perú, sencillito, sin mucho... O sea, yo digo, no. Aquí sí varía mucho eso del servicio diferenciado, del servicio Cochecama, el 180 grados. Sí se diferencia bastante aquí en eso, mira. Este es Festival Internacional de la Primavera. Mira, podemos, mira, si ves, Escaña igualmente. Y aquí tenemos al encargado. Mucho gusto, mi rey. ¿Con qué tengo el gusto? Lisandro Minchán. ¿Qué servicio dan ustedes? Damos un servicio económico. Que es el de allá. El servicio de allá es un servicio económico que va hasta su destino final, es Trujillo. ¿Cuánto es el pasaje? El pasaje con destino a Trujillo es de 60 soles, es económico. ¿Ya? Hace paradas en Máncora, Chiclayo y todas las oficinas del Valle. Ya, y tenemos el otro servicio que es el de Buscama, acá, sí. que es un servicio que hace escala solamente en Máncora y Chiclayo. El pasaje cuesta 65 arriba y abajo 75 y 80 soles los individuales. Esos son otros servicios que tenemos. ¿Tienen sala de espera, todo para los...? Sí, también contamos con una pequeña sala de espera para que puedan esperar nuestros usuarios. Por ejemplo, si vienen de lejos, ¿tienen alguna duchita, algo para ofrecer a la gente que viene de lejos o eso no? Parte no, solamente una pequeña sala de espera. Ya, sí. Correcto. Gracias, mi rey, un gusto para el Ecuador. Mira, el servicio ejecutivo, Cochecama, arriba abajo 75 y el solitario 80. De arriba 65. Y acá abajo, haciendo parada en todo el valle, 60 soles. Que más o menos vienen a ser unos 17 dólares, 18 dólares, ¿no? Hemos estado aquí, mira, le agradecemos a los compañeros. Lo que pasa es que dicen que por dentro hay cosas que no se pueden grabar. Pero bueno, nosotros lo que estamos tratando de difundir es el servicio, la calidad. Y estos sí están bonitos, nuevitos, y se ve que son de los que hemos grabado en el Perú, de los más nuevos que hay, Servicio, ambos son mulas, ambos son como pata de apoyo. Lo que pasa es que este es un solo piso y medio y dos pisos. Recuerda, cuando vayas a viajar de Tumbes a Trujillo, no traer teléfono porque no te dejan grabar por dentro. Vea, estamos aquí en el hermano país del Perú, en transporte Siva. Mira, el Ecosiva, el económico de la cooperativa. Luego tienes la mula, Irizar, y estamos esperando que nos dejen grabar el 180 grados, el Cochecama ahí. Lo chévere aquí es que cada cooperativa tiene su parqueadero propio, privado, donde tienen baños, duchas para los pasajeros, wifi. O sea, cada cooperativa decide cómo trata a sus pasajeros, ¿no? Y dependiendo de eso, pues, el pasajero escoge dónde viajar. El Ecosiva, que es un Irizar y 6 pequeñito, mire esas bodeguitas que tiene. Ya la mulita ya tiene bodegas grandes ya. Siva Perú. 3 modalidades: Ecosiva, que es el económico, el normal y el 180 grados. Si ves, la mula, que vendría a ser la clase media, el Ecosiva, que vendría a ser el baratito, y el 180 grados que está por acá. Mula. Y allá está el reclinable, cama 180. Las 3 modalidades. Estamos esperando que nos den permiso para grabar el 180 grados, que es la mula. Exclusiva se llama eso. Exclusiva, Ecosiva y el Sin Siva.